¡Tú estás tonto! ¿Qué te pasa? ¿Has visto lo que has hecho? Ah, te parece gracioso. ¿A mí? ¿Y tú, el palazo que me has dado? ¡Imbécil! Es que ni muerto me podías dejar en paz, ¿no? Bueno, ¿y qué hacemos? ¿Qué hacemos? No hacemos nada. ¿Qué hacemos? ¡Nada! Es que no te acuerdas de lo que dijo el cura. Hasta que la muerte nos separe. Pues sale, tú por tu lado y yo por el mío. Vaya gritos, milagritos. ¿Pero tú qué haces aquí? Pues mira, una de las ventajas de estar muerto, que puedes estar donde quieras. ¿Y tú? ¿Tú qué haces aquí? ¿Yo? Esta es mi habitación, la he pagado toda la semana. ¿Y qué esperabas? ¿Que te la guardase? ¿Pero dónde vas? ¿Pero cómo que dónde voy? ¡Que me voy! ¡Y punto! ¿Es que no te das cuenta que te he matado para alejarme de ti? ¿Tú eso lo ves o no lo ves? ¿Pero qué haces? ¿Es que no me vas a dejar en paz? Pero es que no te das cuenta que ahora todo es distinto. Sin las ataduras del matrimonio, sin la hipoteca, sin todo lo que se ha cargado nuestra relación. Aquí no tenemos por qué trabajar. No tenemos por qué comer. Podemos empezar una nueva... ¿Una nueva qué? Una nueva vida. Era eso lo que ibas a decir, ¿no? Era eso. Una nueva etapa. ¿Por qué no lo puedes ver así? Pero vamos a ver. Es que no me guarda rencor. Te he abierto la cabeza, joder, guárdame rencor como yo te lo guardo a ti. Eres guapísima. ¿Te acuerdas cuando nos conocimos? Nuestra luna de miel en Rota. ¿Te acuerdas que no quería casarme? Me casé. ¿Te acuerdas que no quería ir de luna de miel a Rota? Fui a Rota. ¡Déjame en paz, por Dios! ¿Qué haces? Nada. ¿Cómo que nada? ¿Qué te pasa? ¿Qué me pasa? No me pasa nada. Aquí hay algo raro. ¿Por qué dices eso? Madre mía, qué mierdería. ¿Cómo van a limpiar todo esto? ¡Qué desgracia! ¿Pues qué es lo que ha pasado, señor? Pues una pareja, que eran forasteros que estaban aquí de vacaciones. Yo para mí que era gente de posibles, y yo para mí que esto manejaban. Vino una banda de esas del este, y ala, ella muerta, y él en coma, hecho un San Lázaro. Pobrecico muchacho, qué lastimica. Anda, que con lo joven que era. Cuando despierte... Pues para lo que le espera, mejor no despertar. Los dos junticos en el cielo. ¡Quite! ¡Parte, hombre! Lo siento, mamá. No te...
te será tan fácil. Salió volando como una paloma. Y después, que un fantasma intentó robarle la maleta. Che cos'è l'amore che vive al vento, che sferza il suo lamento sulla ghiaia del viale del tramonto, alla maca gelata che ha perso il suo gazebo, guaira la stagione andata all'ombra del lampione San Susì. Che cos'è l'amore che vive alla porta, alla guardarobiera nera e al suo romanzo rosa, che sfoglia senza posa al saluto riverente del peruviano dondolante che china il capo al lustro della settima polare. Ai permette signorina, sono il re della cantina, volteggio tutto crocco sotto i lumi dell'arco di San Rocco. Ma s'appoggi pure volentieri fino all'alba livida di bruma che ci asciuga e ci consuma. Che cos'è l'amore? È un sasso nella scarpa che punge il passo lento di bolero con l'ammazzone straniera. Stringere per finta un'estranea cavaliera, il rito d'ogni sera perso al caldo dei pua di San Susì. Che cos'è l'amore? È la ramona che entra in campo, è come una vaiassa, colpo grosso te la muove e te la squassa. Hai tacchi alti e il culo.